къыщӏэхьэр къыщӏэхьэу къакӏуэхэри къыщӏэкӏуэр мэжджытым и дахагъым еплъыну, мэжджытыр зэрыгъэщӏэрэщӏа ӏуэхум еплъыну, и дахагъэр яфӏэгъэщӏэгъуэну нэхъыбэу къыщӏэхьэр ара къыщӏэщӏэхьэр. И жылэгъухэм къикӏыу плъакӏуэ къакӏуэу мэхъу, специально абы нэхъ ӏуэху ямыӏэу. Ди мэжджытыр езгъэщӏар иджы дыдэм сельскэ хозяйствэм министру Вэрокъуэ Сыхьэтбий тхьэмадэу диӏэу ара езгъэщӏар. Мыкъуапэ яшэжа. Абы пэмыщӏу нэгъуэщӏ щӏалэу акӏэ-мыкӏэ дэсахэри хуабжьу къылъыкъуэту щхьэж хузэфӏэкӏымкӏэ ди жылэ щӏалэу тэнкӏэ щыӏэри къыдэӏэпыкъуахэр ищӏыным. Ауэ щӏэшакӏуэу иӏэр а Сыхьэтбийра. А псом я гущӏыӏуу нэхъ зи ахэм нэхърэ нэхъ дэгъуэж жыпӏэми хъуну хуабжьу мэжджытым и къару хилъхьауэ хэлэжьар иджы мис мы фи сурэтыщӏу дэ ди къуажэ щӏалэу Мыкъуэпэ дэс Гъуэгунокъуэ Мухьэрбий, Хьисэ и щӏалэр. Иджы мыбы и кӏуэцӏым уихьэмэ кӏуэ къэплъагъун, сэ къыжысӏэр нэхъ уи фӏэщ хъун, зэрыгъэщӏэрэщӏам и дахагъэр, зэдыкӏэри Мухьэрбий и ӏэкӏэ ищӏа нэгъуэщӏ цӏыху хримыгъэӏэбэу. Хуабжьу жылэри хуэразыуэ икӏи тхьэгъэпсэушхуи жраӏэу, ну, Алыхьталэм къыхуищӏэныр дэ тцӏыхукъым, ауэ дэ дигурэ ди псэрэкӏэ Мухьэрбий дунейм псэууэ тетыхункӏэ щыщӏагъэншэу и бынкӏи и щхьэкӏи псэуну Тхьэр дыхуелъэӏуа зэрыжылэу. Апхуэдизымкӏэ дигъэрэза хуабжьу. Тэ тищыӏэныгъэкӏэ дэ пенсием тыкӏуагъэу мэщытыр ашӏыгъ, армэ кӏуапӏэ тиӏагъэп. Сурэтышӏэр ренэу мэлъыхъо. Шъыпкъэр пӏощтмэ, уиакъыл емыхьылӏапэу, куоу зыщымыгъэгъуазэмэ къэшӏэгъуае ӏоф зыдишӏэрэм кӏэухэу фэхъущтыр. Ау мары Гъогунэкъо Мухьарбый ыгъэкӏэрэкӏэгъэ мэщытыр къоджэ псэум фэлажьэ. Адыгэхэм сыдигъуи екӏолӏэкӏэ шъхьаф щыӏэныгъэм хэлъ ӏофыгъохэм афагъотыщтыгъэ. Гъогунэкъо Мухьарбый джыри зэ ар къегъэшъыпкъэжьы. Лэшэпсынэ мэщытым ащ ишӏэныгъэ зынэсырэ лъэныкъо зэфэшъхьафхэр къыщелъагъох. Адыгэ зэришӏыгъэр, адыгэ фэлэжьэнэу зэрэгъэпсыгъэр гъуащэрэп. Шъыпкъэр пӏощтмэ, сэ апэрэу мы фэдэ мэщыт сыкъычӏахьэ. Лэшэпсынэ мэщытыр ащтэу слъэгъу хъугъэ, ау кӏоцӏым сыкъихьагъэп. Апэу укъызихьэрэм унаӏэ зытебдзэрэр уздэплъыерэм мы кӏашъор дэхэ дэдэу зэрэшӏыгъэр, укъеплъыхырэми джащ нахь мымакӏэу дахэу гъэкӏэрэкӏагъэ. Сыд мыщ къыпыщылъыгъэ мы ӏофым? Пыщылъыгъэ ӏоф епщӏэлӏэн фэяр етщӏэлӏа дэ абы нэхъыбэ къыпыщылъын кӏуэ. Къызэрытшӏошӏырэмкӏэ, кӏочӏаби хэкӏодагъэн фае. Сыд фэдизрэ шъупылъыгъ? Куэдрэ мыбы щысщӏакъым, ар Мыкъуэпэ мастерскойм щысщӏа. Мыбыкӏэ си щӏалэр къыздэӏэпыкъуа студенту Суздаль дэсати къакӏуэри ари къыздеӏа дэгъуэ. Ауэ мыбы къыщытшэм щыгъуэ кӏуэ монтировать тщӏыным апхуэдизу дыпылъакъым, где-то махуипщӏ хуэдизкӏэ дгъэувыжа. Ауэ ищӏыным дахэкӏейуэ дыпылъа. Мамысти икӏыхукӏэ щӏэ, щӏымахуэр икӏыхукӏэ адэ городым щысщӏауэ щыта. Кӏуэ мыдрей стенкэхэм мыхэр расписать тщӏа на месте, дыкъакӏуэри мыбы щытщӏа. Тхьэм цӏыф пстэумэ зэфэдэу дунаим чӏыпӏэ къащыреты. Ау а дунаим къызфытехъохэу агъэцакӏэрэр зэфэшъхьаф. Тищыӏэныгъэ щыӏэкӏэ-псэукӏэ амалхэм хахъо афэзышӏыхэу, Къэзгъэдахэхэрэр цӏыфыхэу зисэнэхьат Тхьам къадигъэхъухэрэр. Ахэм яӏэшӏагъэхэм илъэс пчъагъэхэр зэпачыхэзэ, цӏыфхэм шӏуагъэ къафахьы зэпыт.